escale. Plus bleue, plus verte est sous la brise à Nosy Be, l'immense baie où pour un long voyage la malle de France aux îles balance et fume. Ton âme est le meilleur ancrage, tes yeux sont comme de l'écume. Amoélie, tous deux irons et choisirons les grèbes blanches et le plus bel oiseau de paradis. Le choisirons, dit, aux fleurs des branches. Puis à Mayotte, boutre ou pirogue à balancier, pagailleront vers la paillote en latanier. Et près des hibiscus, dont le rouge languit à la lune, nous rêverons la nuit. Nous dormirons alors dans le rouleau des vagues qui battent le corail étoilé des récifs. Mais, pâle de reflets, éclair du flot cursif, nos deux rêves suivront les poissons qui divaguent. Enfance. Où donc est le soleil? Il est si loin, loin dans le ciel, orpailleur du mica, que le sable dormant tasse en le bernica. Près de l'étang viendront nos belles orphelines rêver, froissant leurs capelines. Rêver en mordillant la pulpe des letchis, d'un corsaire empressé vers l'aïeul emmanchi. Mais les chants aux doudous et leur écho soyeux dans les bruissants bambous seront-ils assourdis par le battant des lames? Où donc est le soleil? Il est là-bas, criblant le ciel. Et nous ne jouerons plus aux fleurs, à la madame. Ni ne courbant l'échine, oh j'ai perdu mon petit coq de Chine, et ne balanceront les canaux palanqués qui sentent le goudron, la saumure et la mer, le soir, pour rechercher les poissons perroquets, une étoile de mer, de rêveuses écales, où le poisson lune, et tout cet infini de l'eau tiède et des cales, caillé sur les tramailles, rangées d'algues et d'écume. Après-midi, il pleut, mon souffle colle à la buée des vitres, tant le boucan du ciel nostalgique m'ennuie. Mon cœur a savouré l'âcreté des évis et cherche la couleur des coraux sols mûris dans le cirque orageux d'une mer de nuages. Saline, étang salé, Manapani, Saint-Gilles, villages oubliés de ma bizarre enfance, vous dormez dans le luxe indécis de mes rêves, comme à l'ombre des teck, un essaim de paillotes. L'adieu. J'ai tenté de mon mieux d'arrimer, de mener loin la charrette ancestrale, charrette à Beuzébuth, tous deux à loupe noire. Sur le timon du chabouc, de mes cris, Hadia, Ahu, j'encourage mon équipage. Ainsi d'autres encouragent du geste et de la voix les hommes d'une terre, où font voler sur l'eau, couleur de fleurs d'Antaque, la pirogue de grande pêche. Ô mon île, belle,
Belle, tu paraissais quand le navire largua après manœuvre difficile dans la passe. Oh, mon île, à ce moment précis où se distingue à peine, puis s'estompe, est-ce l'ombre des docks, le visage de parents, d'amis que l'on ne verra plus? À ce moment précis où entre mâts et vergues, tu découvres, avant l'honneur du long voyage, silo de sucre, bureau de vieille compagnie, toit de bardeaux luisant sous les ombrages séculaires, rue de petits commerces, boutiques à rhum et à cabare, cases de tôle, cases de paille, et d'agave, bois de lait, patac, herbe folle de la plaine et plus loin, champs de canne violettés par la brume qui cerne les îlettes et le cirque, où la rivière, toujours abstraite, sculpte ses galets. Ô mon île, que tu me semblais belle! À bâbord, né cyclopéen d'un cap, zébrure d'une route en corniche. À tribord, rive d'un sable noir, robe animée de charrois, troupeau de cabris épars, silhouette grise, tel fantôme de pêcheurs aux mulets. Et là-bas, le mirage, un croissant de lumière, offerte au temps lointain de la marine à voile, au gabier en sa barrique, au mât de hune, l'étang, idée de source fraîche, d'eau potable, fin d'incertaine course, où pourrissent les gencives et le bois de la coque. Ô mon île, belle à l'étang verte et au bouquet de palmes, cachant Saint-Paul la ville-mère et la berçant les caps ourlés de rouge et d'herbes descendant du basalte à l'extrême des marais. Ô mon île, ô mon bouc en canotte, ma pointe des aigrettes, ma case douce amie. Ma case entre bois de filao chantants et campêches, et mes tièdes berceaux de sable de corail. Ô mon île, ce soir, le soleil s'est couché, et l'horizon se teint de longos et de safran sauvage, tandis que l'océan déroule ses vagues souveraines. La brise sur la baie qui dans la nuit frissonne m'apporte les parfums les plus doux de ma terre comme dernier adieu. Seul. J'ai pas gagné, j'ai pas gagné. Tant pis. Seul au printemps, seul, seul dans Paris, tant pis. Mais le soleil de temps en temps ouvre les bras d'un nuage et vient sur moi, lèvres, visage, poser son doigt. De ma fenêtre, pas d'horizon, murmure ma prison, tant pis. La rose s'est entr'ouverte, une ville découverte, et sur les prés se balancent des fleurs, comme les pleurs sur mes cils. Les yeux pleins de ciel, j'ai bien rêvé, j'ai trop rêvé pour retrouver ton ombre.
le pont des arts. Les garçons perchés sur les murs, les jeunes filles penchées sur les quais ne savent pas que l'amour les appelle, que parmi les fruits mûrs, les meilleurs seront piqués et que la vie brûle en chandelles. Vers la mer coule la Seine. Les garçons passent et puis s'en vont. Les jeunes filles sont incertaines. Et les amours se défont. Les arbres bercent le fleuve. L'eau verte berce les ponts. Mais qu'il vente ou qu'il pleuve, les amours se défont. Les garçons tournent la tête aux sirènes des chalands, puis ils s'en vont, nonchalants, vers une ondine, une autre fête. Tandis que dort l'eau de la Seine, les uns donnent des frissons, leurs baisers sont comme des saisons à goût de miel et de verveine. Tandis que coule verte la Seine, les autres passent et puis s'en vont. Les jeunes filles sont incertaines et leurs amours se défont. Un bel amour. Une lumière broie une ombre. Mais ma palombe, l'oiseau de proie, aussi te broie. Un bel amour brise un amour. Un pauvre amour, un autre amour. L'homme se croit comme un soleil, mais tu te crois, ô ma palombe, plus belle que le ciel et l'arc-en-ciel. Un seul regard brise un amour, un pauvre amour, un bel amour. Pour te griser, l'eau de la Seine, le long des quais, pour te griser les vieux taxis, le bruit des gares. Un seul amour, un seul baiser, un seul regard, pour te griser la nuit aussi, les galaxies et leurs amours ravis à nos regards, leurs cœurs brisés et leur vie qui s'égare. Un seul baiser brise un amour, un pauvre amour, un bel amour. Au fil des jours coule la source, mais ma palombe, à quel jeu tu joues? Tu roucoules à la grande ours et coulent les pleurs sur mes joues. Un seul amour brise un amour, un pauvre amour, un autre amour. Le ciel de Paris a-t-il une seule couleur? Une seule. Le ciel de Paris, ce peu de bleu qui chante et sourit entre deux toits et que tu tiens entre tes doigts quand tu es seul. À travers le feuillage d'un peuplier du Canada, je revois ton visage, ce peu de bleu
où mon cœur brûla. Grand peuplier, qui penche tant tu es vieux, tu es toujours si printanier, toi le gardien des amoureux, toi le gardien d'un pont porte-bohème. L'île a passé ses doigts dans les cheveux de la Seine, l'arbre y a planté ses racines profondes, et les clochards la bercent de leur peine. À travers le feuillage d'un peuplier du Canada, le ciel était plus bleu et plus clair, ton visage, ce peu de bleu, où mon cœur un beau jour brûla. Moi, je disais, moi, je voyais ce jour-là le ciel couleur de tes yeux, et ça, je ne peux plus l'oublier. Amour corail. Dans le berceau des rades, où vadent les jonquades et dorment les chimères, meurent les coraux. Ils ont pétri des lacs minéraux, tracé des archipels éphémères. Ils sont allés piller les roses de l'onde amère et l'or des évis, des mambolos, ils l'ont éparpillé dans le verger des eaux. Ainsi, mon cœur a fait éclore l'amour corail. Mais tout ce que j'aimais et ce que j'aime encore, l'ongle du temps, le rayon, la mort le ronge et le dévore.